Моаршал да шуга, тха хьамсара телехьежархой. Эфире я «Берий дуне» яха программа. Моаршал да шуга, аз шуца духьаш ва Абдул-Малики. Хьаваи. Абдул-Малик, хӀанз бакъдар ала, вӀалла фаьлгаш дувцараш деша? Деша, хӀана дешац? Фаьлгаш ювц со деша вар. Дика да тӀаккха, аз хӀанз цхьа хаттар лу да хьога. Малав «Борзи ахари» яздаьр? «Борзи ахари»? Фаьлг барий из? Бац. Оннаргик. ХӀанз хайрсну Ӏа мишта дийшад. ТӀаккха ладувгӀалахь дешачунга. ЛадувгӀ. «Борзи ахари», Крылов Иван, таржам даьр ва Муталиев Хьажбикар. Цхьан хин йисте эрий ара, меца баларо ба ца баь, кхы орц доацаш шийца мара, бажаш боалар аьхарца. Моцал моргӀал ба ца юаш, хьогал молаш шовдан хий, кутарга кӀал бажар долаш, иштта лелаш бар уж ший. Аьхарг иштта бахаш лелаш, тоъал зама дӀаяхар. Цхьан ден цӀаьхха дагадоацаш, ена борз тӀанийсъелар. Ший низ болчо, эхь ца хилча, хьарам ленаш йийца йоах. Из цхьаболга шийна хайча, берзо аьхаргага йоах: «Хьо са мехка хӀана бийнаб, укхазара болар чехка хьо? Хьо ца буде, гургда хьона, Даьла къемат селла во». «Бозе, ювц Ӏа сога харцо, ер со бахар са мохк ба, хьайла ийша со хетарца, харц бокъо Ӏа ювцаре». Аьхар сов бакълуш байна. Берзо хьиланга хьаувз, фу ха даь а, баа лайна, дувца ялар мерза борз. Иштта хьона хетий нагахь, дешаш хила беза вай, дешаш дукхагӀа болчун доалахь, ер мохк лоархӀаш хургда вай. КӀезига хуле уж хьатешаш, хьо са бага боагӀаргба, сиха боалабе хьай бараш, аз сай бараш боалабергба. ЧӀоагӀа синтӀа баьккхар аьхар, аьттув боацаш ба саро, тӀаккха шийна толам лахар саьбасача аьхарго. Чехка бахар жӀан-жӀалега, шийгара бала бийцар цо. ГӀийла ма яхь берзо сога, миска хеташ ювц харцо. Боккъал дех аз, орцагӀ далла, борз со баа гӀерташ. Сагот ма де, аьннад жӀале, аз хьа бокъо йоаккхаргья. Болх уж, болх уж, бокъо яккха, аьхарг хьалха баьнна болх. Уж дӀакхаьча баьлча, тӀаккха жӀале бергба берзо болх. Бокъо лораш дола жӀале берза тийшарг бовзаш да, аьхаргага бахьа бала берза бутаргбоацаш да. ЖӀале кутарел хоадаяр дӀабийнача аьхарго, ший паргӀата бажа эттар, синча баьта хьалхагӀа мо. Юаш моргӀал ба ца йолаш, кхедде молаш шовдан хий. Аьхарг боаллаше таккхал бажаш, из мохк майра лоархӀаш йий. Бозе гучаялар курал, ирра цергаш хьекхаеш. Цунца кхаьчар питме цогал, лаьрхӀа оттаваь цун теш. «Боалабаьбий Ӏа хьай тешаш?» — яхаш хаттар деш я борз. «Бац со бозе тешаш безаш», — аьхаргагара лоац ца хоза. «Бии, хьа да ер мохк, лаьтта, со хьа дергда хьайна товр». «Дале, дикан, со я раьза, сенах буаргба вай дув?» «Укх кутаргах баа беза, цунга биал Ӏа хьай дув». Аьнна листа яьнна кутарг дӀахьекхар цу цогалга. Дувна дӀатӀадаха цогалг сацар баге гӀоттаяь. «Аз дув ма биъ укх кутаргах», — аьнна багах доалла ше, бӀаргакхийттар жӀале бӀаргех, цоге юхадаьлар ше. ЖӀале бӀаргаш кӀерзо бегаш, цоге шоашка даьнна бац. «ХьалхагӀа дувна даза буаш, мара дув аз буаргбац». ТӀаккха ший тӀа яхар бозе. «Укх кутаргах», — алале, кӀалхара тоссаденна бӀарза цун доагӀар да жӀале. ЦӀеча цоге питман нанас дӀаьха цӀог ший лестаду. Бозе бахьан шийца денна дагахь чӀоагӀа доккхал ду. Бозе болх баь жӀале даьлча, цоге ший къахетам бар. ЖӀале кӀерза бӀаргаш дайча, ер мохк хьанна ба сона хайр. ХӀитал, митал. Мекъа, митал. Мишта текх хьо? Мишта текх? Хеттарш ягӀа цӀена юкъе, мажарг санна йола лекх. Фу хьаьд хьо, Хьава? Сона тахан кораь бераш стих я-кх, дика дий? Да, дика. Фу я из митал? Сабар де, хӀанз хьаоал хьога. Со тахан кокур яьр ер лелаш. Ӏа сурт яьккхад. Сона йолаш хӀама яц из. Фу я из, улитка я из? Е, митал я. ЛадувгӀалахь, хӀанз дика ховргда хьона. Еш. ХӀетал-метал, мекъа-метал, мишта текх хьо, мишта текх, хетташ ягӀа цӀена юкъе, маьждиг санна йола лекъ. Метал, из да гига хьисапе когаш дола, эггара зӀамагӀа дола хьайба. Метал ювцаш из дукхагӀа белгалъю мекъалца, текхарца. Ший дегӀ дӀахьулдеш цӀа да метал. ЧӀор санна, цун дегӀаца дийза долаш, муӀаш а я. Метал масса долча гигаца текхача зӀамигача хьайбай юкъара цӀи я. Цун дегӀ геттара зӀамига да. Из латт кертах, когех, чухьенаш лелаеча галех. Метал дӀай-хьай текх когий кӀоажошца. Цун йӀоахал талгӀеш санна ловза а ловзаш. Цун когаш къоастаю тӀунал. Цо аьттув лу цун тайжа текха. Чухьенаш лелаю гали хетта да бога хьисапе долча цӀалгаца. Таханарча дийнахьа белгалдаьд 60 сов метала тайпаш. Уж зӀамига тамашийна хьайбаш даьржа да дерригача дунен тӀа. Царех дукхагӀъяраш ях хиш долча бердашта йисте, къаьстта фордашка дукха го йиш я металаш. Уж къоастаю екъача моттигашка яхачарцеи, тазхий мелачарцеи, форда чу яхачарцеи. Ӏилманхоша баьча тохкамах, металаш дунен чу дахача хьайбаел эггара шерагӀчарех лоархӀаш да. Метала дуъ гӀаьнаш, царех дукха царна пайдане йола витаминаш йохк. Иштта керда сомаш, баьцадаараш а ба царна чам беш бола кхача. Дунен чу тӀунал мел йолча метте, бӀаьсте а, гурахьа а бӀаргаго йиш я металаш. Мишта да гӀулакхаш, лоалахо? Ловца баккха бахьан дий? ЙоӀи ший кхо воӀ ва. Эр дика хийла хьа хьазилг. Аз шо дегтӀара даькъала дувц алкхашкаш ебарца. Цхьаькха цхьа воӀилг ва вай хӀанз. Е ма доккха беркат да, укх дийнахьа са ираз да, гӀадвахал со дезал бебаш. Хьо ма хӀума чӀоагӀа иллеш доахаш, оаз йохийташ ва. Фу даьд? ХӀанз ха я са иллеш даха, керда дезалхо ваьннав. Э, ма доккха хӀама да из. Сенах доаккхалда хьал? Сона-м цхьаь хилча дикагӀа хет. Ӏа бӀе ма чапа хьа. Со мел сийцача гаьнашта ба-кх. ТӀаккха кӀоригаш ма чай хьа. Хац дер, массанахьа кхыча оалхазараш кхаю, со яц цох вахар хеташ, сона дезал эшаш бац. Дукха ха я аз паргӀатанга сатувс. О, алкхашка, хьона дезалургдар хьона са дар мо вахар. ДӀаяллахь, из вахар дац. Са даьша хьийхад сона баьстан дезал кхебе аьнна. Ку-ку! Бала, сога бенаб боккха бала. ОрцагӀа дола сона оалхазараш. Е, хьан еза хьо, ва бекарг? Хье мел яха цхьаь яхай хьо? ХӀанз аз локхаргда хьона илли. Шо иллеш даха Ӏомаденнад, хӀанз къамаьл дола аргӀа я. Ши. Шедар, шедар оаш Ӏомаде деза, шоай даьгара масал эца деза. ХӀанз хьажалаш, шун дас йоаккхаргья из лакха сигален лакхале. Са ма са майра кӀанти, шеко яц, дикан а, вон а дезал оагӀув ба. Бераш, хьамсара бераш, лорае оаш наькъа бокъонаш. Ӏомайой? Вешта оаш Ӏомаяр, лораяр фу пайда ба, машенаш лехкачар уж лораеш ца хилча? ХӀанз вай кердайоахаргья наькъа бокъонаш. ЛадувгӀалаш. Берий вахар чӀоагӀа лораде деза. Уж вай къаман кхоане я. Бераш делийта, уж дахийта вайна машар эш. Маьрша хила деза уж цӀагӀа а, ара а. Наькъа тӀа машенаш сиха хехка йиш яц. ХӀаьта бераш да шоай аргӀагӀа лорале дезаш. Царна довза деза наькъа тӀа дохка хьаракаш. Цу белгалонех хов берашта шоаш дехьа маца довла деза. Фу белгалду укх сурта тӀара наькъа хьаракаш? Цар белгалду гӀаш воагӀа саг дехьавала бокъо хилар. МалагӀа хьарак харжа деза укх видео тӀа гуш долча сурта? Мичахьа оттаде доагӀа укх тайпа хьарак? Нийса да, гӀашлочун дехьавала бокъо хилар белгалдаьр харжа деза. ХӀаьта укхаза малагӀа хьарак доагӀа? Хьалхардар, шоллагӀдар е кхоалагӀдар? Хьахаржа вай. Нийса да, укхаза доагӀа хьалхара хьарак. Бераш, тӀаккха укх тайпа наькъа хьаракаш довзий шоана? Хьажал сурташка дикка. Фу гу шоана цу тӀа? Бераш, дӀахозий шоана? Нийса да, укх хьарако хьахойт укхаза телефон йоалалга. Фу я укх сурта тӀа йиллар? Автобусаш сеца моттиг я, е нах баха моттиг, е заправка ю, станци? Ер я машенаш бензин чудотта моттиг. ДӀахо вайна гу укх тайпа белгалонаш. Сенах хоам бу цар? Дикка хьажал, бераш, сурташта. Хьаала, малагӀа хьарак доагӀа укх метте? Укхаза даьр доагӀа лорий сиха гӀо дарах йолча машена хьарак. Из массанена довз. Хьажал, укх тӀа малагӀа хьарак хорж Ӏа? Фу йоах цо? Дарбанче йоал йоахий? Нийса да, ер автобусаш сеца моттиг я. Фу гу вайна укх сурта тӀа? Уйла ел, малагӀа хьарак доагӀа цу сурта тӀа? Нийса да, цу хьарако хоам бу вайга наькъа тӀа болх беш болхлой боахк аьнна. МалагӀа наькъа хьарак хорж вай ахарех? Хьалхардар, шоллагӀдар е кхоалагӀдар? Нийса аьлча, вай хорж велосипед хехка никъ белгалбеш дола хьарак. Лораде вай берий вахар. Бераш къаман кхоане я. Хьамсара телехьежархой, цу тӀехьа программа яла хьачукхаьлар. Баркал тхога хьежара. Маьрша Ӏалда.